Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un gratin courgette à la crème liquide, la crème fraîche. I xedmeɣ deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-nni seddaw la vidéo. Ad teḥwiǧem daki isufar. 600 grammes lebṣel, 800 grammes la courgette moyenne, un cube de bouillon, yak nnefs, 500 millilitres la crème liquide, akken i d awen-nniɣ, ad wen-serseɣ le lien-nni seddaw la vidéo. Ad zwireɣ ad gezmeɣ lebṣel-agi wakken ad t-rreɣ ad yeww, parce que netta d amezwaru ḥwaǧeɣ-t. Ad t-id-tgezmem akkaki en lamelles. Mi t-tebḍam f sin, ad t-tgezmem akka. Ad t-id-gezmeɣ yakul. Ad s-uqmeɣ cwiṭ n zzit, lemleḥ. Ad as-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Yak le cube de bouillon-inna. Akka. Ad t-kfuɣ yakul, ad as-rreɣ ad yeww. Tura atan yewwa cwiya lebṣel-agi, yensa i ufornu. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n ticcert-nni n qesber, ad wen-serseɣ le lien-nni s ukessar. Ad s-d-rnuɣ un cube de bouillon. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ ifelfel aberkan. Ad ten-rwiɣ daɣen, ad ten-ǧǧeɣ daɣen ad wwen. Voilà. Atan tura yewwa lebṣel-agi. C'est bon. Ad as-ssenseɣ. Xlaṣ. Ad teḥwiǧem daki amul. Ad t-dehnem s wudi. Ad t-id-heggiɣ daki. Daki la crème-agi, ad s-d-rẓeɣ timellalin. Ad s-d-terẓem daki rebɛa tmellalin. Aql-i rẓiɣ-d daki rebɛa tmellalin, uqmeɣ-as-d cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ n lemleḥ. Ad ten-rwiɣ yakul akkaki, la crème-agi akked tmellalin. Akka i uqmeɣ la courgette-agi. La crème-agi ad teww. Aql-i heggaɣ-d la crème. Tura ad ddmeɣ le moule-nni, ad t-dehnem s wudi. Atan akken ad tgezmem la courgette. Akka, mačči d tazurant, mačči d tarqaqt aṭas. Ad tessum une couche. Akka. Ad s-d-rnuɣ une couche n lebṣel-agi. Ad t-sselḥuɣ yakk akka. Ilaq ad yili yakk sufella la courgette-agi. Ad s-d-rnuɣ daɣen une autre couche. Ad tɣummem yakk lebṣel-nni, akka. Ad s-d-rnuɣ daɣen une couche n lebṣel. Akka. Ad s-d-rnuɣ daɣen, ad s-d-kemmleɣ yakk lebṣel-agi. Deux couches akka i d-yeffɣen. Tis tlata tuqmeɣ taneggarut, pour isem-is, la courgette. Atan rniɣ-d la couche taneggarut n la courgette. Smiɣ la crème akkin. Teskecmeɣ akk ar daxel. Akka. Tura ad s-d-rnuɣ, ad s-d-rapiɣ afermaǧ. Aql-i rapiɣ-as tura afermaǧ. Ruḥ ad tt-rreɣ pour 35 à 40 minutes. Ama tewwa la courgette, ad tizwiɣ usawen, ad as-calem usawen, ad yefsi ufermaǧ-agi. Voilà, ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Voilà, atan le gratin-inu yewwa. Tura ad wen-d-kkseɣ yiwen n uḥric, ad wen-d-bḍuɣ yiwen n uḥric, ad twalim akka de près.